Tumi iyan honodin bappo ni, hoyekko manuj maje hom tenga buje hamei palleyo lago hure boi tan. Aro dusra hittendi hoyekko koro koro tenga tara lottery jidileyo tara tengan hakke sej guri pelan. Je dhoronor guri tara jurucchotte majon on, se dhoronor guri tara jurucchotte guribo jandoi. Ta picchendi psychology hi hoi? Ei boibo mor all time favorite, karon mui ei boibottun onek valuable lesson sikkong. Boibo nangan olode The Psychology of Money by Morgan Housel. Ecche mui serbo powerful lesson tomaloi share gurim, jene tomar je tengagun agon, dhon sompotti ani age, sini hene baje ragana aro hene bare pare, se bisoy ibot ami tuli duribong. To be honest, ei boibo purinei mor je tenga puje belai outlook, dristi elo, seni totally change oi jeyegoi. Jodi tumiyo toma tengagun hamiyode iyun dirgo guri toma adot ragebatte so, bajebatte so, tale mor ekkan hojoli thebo, ei video bo hamakkai guri tumi puro siyo, nole tumi buji nw pariba. Bej deri nw gurinei ejo suruttun dhurinei suru guri. The Psychology of Money boibo olode internationally best seller. Orthat olode ei boibo gom penei goda gottal pittimit hinnon. That mean, ibot hono hissu valuable lesson agon. Je hidden secret ani age, siyeni amar bekkani janana dorkar. Jene je tengaun ami hameye, siyun gome dale gurinei ami lara sara, orthat manage guri pari para. Hoyekko manjotte tenga puje manage gorana ekke ignore guri paron. But more bichches goro, jokke boyojo loge loge responsibility bari jebogoi, sokke tenga puje hamade hono hul pa no jebo. Sokke te realize gora jebode hi, edok tenga puje hamangor, hene hul no pangor, je nei se nei. Sene se situation an no ebar age, ami smartly janibar sei tengaguno psychology hi. Ei boibo ole segai de lakh tenga jibe bile hamai, sibe bile jadi majon obo, hono siyen noi. Jodi ba hommo tenga puje hamei paros tui, sekke tui lakh lakh crore crore tenga tui banei paribi. Number one point to sebonge ami ibot, ibot hotte ajol dhon tui hono no dibi. Ta orthogan hi? Ekke ama somajot majon ortho olode bike, gari, dami dami jinis hini parana. Jodi iyeni tui hini paroj, majon dege paroj, podani guri paroj, show off gurinei, sale manye honde ajol majon no tui. Majonan olode ekke define goronde tui hodok manyore dege paroj. Jokke ekko manuj ekkan dol gari loi berade dega jai, sokke baba jaide, "Wow, edok dol garigan, edok majon ei manuccho." But tar picchendi je reality an age, siyen ami honodin no degi. Se gariyan te hinguri hinye? Honodin ami se gariyan dene no hoide, "Wow, hudukkun loan loye ei gariyan hinode. Te aro huttur horja tolat pollogoi." Ibot mone no guride hi je toxic job an gorer, se job an aro hoi bojor aro gora puribo, ei loan un sujode sujode. Tui jodi ekke je jinissani hinoj, seni jodi manyore show off guribatte, manyore podani degebatte hinoj, sale bhaibade sen ekkan trap. Unnecessarily tenga pujiun jindi pai tui horoj gorot. Ekke dinot olode jiune show off no goron, sigune jingani ani sontusto guri hadi jei paronde. Janye ibot example ekkan so, ei boibot olode Ronald Read nange ekko gas stationot attendant aro security guard elo, Vermont, America. Te ekkan sadharon jingani hadi jeyegoi. Janye ekkan purona model gari saledo, aro puron puron habor sor te uri pini thedo. Ekjoneyo tare mone no goronde hi ibe ekko majon manuj, millionaire gurinei. Te muri janar por te hobor pande ei manucchor hudukkun tenga agon. Te olode 8 million dollar bana blue chip company-t stock market-ot invest guri guri hamiyede. Te honodin ta jinganiyanot show off no gore. Hintu je tengaun te as a salary peye, siun te wisely invest gocche, discipline aro consistency gurinei. Ibot ami tattun sigi paride hi, majon holebar sele show off gora no pore. Real majon ortho olode tui jodi actively somoibo no dine tenga puje to tengaune tenga hamei didon, sale tui ajol dhonibo. Nijo somoibo no dinei hene tenga puje hamei paribo, sanye pottogana onek dorkar age. Janye India dikke olode stock market-ot tenga puje invest guri pare. Aro ama Changma bidire ole dera tenga don, se dera tenga yo di pare. Karon ibenit olode somoibo gai gai tengaun barede. Hono hissu actively ham gora no pore. Number two point-ot ami sebonge getting rich versus staying wealthy, the difference between hi. Majon ona aro majon dhoni guri thei paranan olode completely different. Mister Sushil Kumare olode 2011 salot Kaun Banega Crorepati Indian famous reality show bottun 5 crore tenga te jidi juda hameye. Se somoyot tatte life changing moment elo. But se 5 crore tenga te gome lara sara no gore. gome dale gurinei te invest no gore, turent lifestyle change gocche, podani degeye, se por te mod hana pagolo bajeye. Ta consequences ikke olode bankrupt recently te declare guri di. Bankrupt ortho olode je loan-un te loye, siun te ar repayment guri nw paribo gurinei se dhoronor guri te declare guri di. Tenga puje hamade do onek easy, nijor buddhi thele. Hintu je tengaun tui hamebe, se tengaun manage, grow aro dirgo guri adot thode onek muskil. Particularly tor judi money management skill an no thai. Judi tui 10,000 tenga manage guri no paroj, sale 1 lakh tenga tui manage guri no paribi. Ar 1 lakh tenga judi tui manage guri no paroj, sale ibot sawale jatte 1 crore tenga tui hene manage guribi? Hodare hoda tui judi lottery paj, ek di bojor song do tui majon hole paribi. Je tengaun piyoj siun doi. Tengagun bedar sodar guri unnecessary jinis hini honai. Se por age janye tor obosta bebosta elo lottery no pade, thik sanye aro tui oi jebegoi. Janye famous kahanibo Sushil Kumarore tumi dikko. Ekkan study onusare o pa jede hi 70% lottery winner un 5 bojor ba sittun hom somoyot tara tengan bekkun aran. Tara jidukkun pedak sat, whether 500 million dollar ok ba 1 million dollar ok, easily guri tengan ejon, se dhoronor guri easily guri tengano jandoi. Ibot olode bana ekkan karon. Lottery jidi judai majon degana, hodani degana, but tara ibot no janon se tengan do hene aro bej tenga banebak. Se karone tara je dhoronor guri age elak, se dhoronor guri se life-anot aro tara jandoi. Number 3 point-ot ami sebonge nijo time-o control guri paranan, sen hene biggest wealth hui. Ibot jodokkon song to time-o to onusare control guri no paroj, sodokkon song tui to jinganigan to onusare design guri no paribi. Nijo somoibo tenga puje diyeyo jodi control guri parle, sale iyene dangor dhon huyede ei boibot. Jinganit success ortho hi? Success do bohut prokar o pare. Ibeni olode nijo nijo ugure nirbhor gore. Janye hoyekko manuj puji saguri pana, sen ekkan success. Bankot saguri pana ba any government job pana, tara sen success dhoron. Hintu Morgan Housel onusare success olode binne butte udiyo dai iyen bile hoi paror, mui je jiyen mone hoi ei siyeni gurim bi. More hono jone rok tok guriye nei. Tui judi to jinganiyen sajebatte sele, hi ham guribar mone hoi, alsi no gocche guri hokkon song se haman guri paribi. Ha loge se haman guribar saj, neyalsi aro dojjo guri hokkon song guri paribi. Judi ei control-an tor thai, sale tui ekkan meaningful jingani hade paribi. Otherwise, tui honodin satisfy gurine to jinganiyan hade no paribi. Example, tui ekkan toxic saguri ba job goror. Daily target paj. Target to achieve gora porer. Aro to ugurendittun pressure don manager un, team leader un. Jiyen order gotton, se onusare tor fulfill guri diya porer. Mone holeyo guri diya porer, mone no holeyo guri diya porer. Jinganit mone no hoye aro ucche no ucche guri honokkan ham judi guri pele, sibot bana bile negativity aro pressure dena noi nijore. Ibot dangor guri health-anot do impact pore. Yanye toxic job gotte gotte manye depression-ot do jan, se por suicide-o onek ode dega jai. Ibot mor mul hodagan olode, sere sere mojburo do yanye toxic job gora pore. Je job-an tui mone no hoye guri goror, se job-anattun tenga puje pele. Je tengaun as a salary pa jai, sigun wisely horja gorana dorkar, aro invest gorana dorkar. Jene nijo budibo dangor guri gorai, jekke mone hoi sekke yanye toxic job iri di pare para. Te sekke toma time-o jibot mone hoi sekke tumi siyot use guri pariba. Je dappan age, ei siyan tumi follow guri pariba. Ei boibo onusare judi nije somoibo nije control guri pare, siyeni ajol dhon huyede. Ultimate goal olode bana dami dami jinis hinana noi. Iyan olode freedom hinana. Freedom ejede olode judi tui to time-o control guri parot ei sibottun. Number 4, tengano picchendi hokkon song tui dumribi. Tui judi hobor no paj to goda jinganenot hudukkun tenga laibak, plus hudukkun hamele totte enough obo, siyen tui judi hobor no pele, sale babede tui ekkan trap-ot, treadmill-ot phaji jeyojjoi. Ibot tumi ekkan practical exercise guri pariba. Hi hi lage siyeni list guri gurai calculate guri pariba. Example, iben olode example dinei mui tomare hombe. Bile ekkan gari lager, siyot 20 lakh tenga laiba. Bike ekkan laibo, siyot bile 3 lakh tenga. Aro bile nijo po sabaunore iskulot porade idukkun idukkun tenga laibo. Ghor salade bile idukkun idukkun tenga laibo. Siyeni A to Z hi lage siyeni bekkani systematically list gurinei calculate gurile sekke ekko round figure pa jebogoi. Round figure bo pele se bej hom obo pare, at least sekke do ekkan hobor pa jebo bile mor life-anot idukkun tenga pele bile mor life-an mui sante guri hade jei parim. Ibot aro honestly guri lega poribo. Manjore podani degana siyeni olode ibottun baja poribo. Judi nijo enough pan huyede siyen judi hobor no pele, sale tui definitely trap-ot, jalot padi jebegoi. Ibot tumi ekkan example sei pariba. Rajat Gupta te olode ekko multi-millionaire elo. Tar enough pan hobor no penei hutturo tolat pocchegoi te. Rajat Gupta olode te Kolkata idu jonom oye, IIT Delhi-ttun te olode B.Tech gocche, Harvard University-ttun te olode MBA gocche. McKinsey famous consulting firm-ot te olode CEO-yo elo. Ta jingeniyanot sob kichu theneyo, janye wealth, success, power theneyo, je te ta enough pan hobor no penei aro million million tenga hamebatte lubot purinei insider trading-ot confidential information ekko hedge fund manager Rajaratnam-ore share gocche. Te US government-e investigate gurinei dhora purinei 2 bojor song te jelo saja peye, se por 5 million tenga te fine-o di peye. Tar downfall powerful reminder-an olode bej tenga pebatte se tengauno picchendi dumuranayo nijor life-anotte onek harap. Sene tattun ami sigi pari de nijo enough pan hudukkun lage siyen hobor pana dorkar. Judi tui tor enough pan, luppan samele nw aroj, sale tui hamakkai trap-ot puribi. Bej mane jekke odo sat gom noi. Somoyot nijo enough pan hobor panaye huji aro santigano sabiyan. Aja gorong ei video bo maddhome tumi tenga puje psychology an hiju hobor peyo. Jodi video bo informative hode oi, sale hamakkai like, comment, share aro channel hamakkai subscribe guri gora toyo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi sebo para. Lastly hombe juju aro bekkunore patturu turu.